Jagung kok bentuknya kayak iga? Yap, ini dia corn ribs, snack jagung kekinian yang lagi hits. Tapi jangan salah, walau sempat viral di TikTok, ide corn ribs ini sebenarnya terinspirasi dari elote, jajanan jagung khas Meksiko yang disajikan pakai keju, mayo, dan cabai. Di sana, jagungnya bisa direbus atau dibakar, tapi yang paling terkenal tuh yang dibakar, biar wangi smoky-nya dapet. Nah, corn ribs ini jagungnya dipotong panjang kayak tulang rusuk, terus dibumbuin dan dipanggang sampai kriuk. Baru deh tinggal dicemil kayak makan daging ribs. Jangan lupa like, komen, dan subscribe biar lo nggak ketinggalan cerita seru lainnya soal sejarah makanan dan minuman yang lo suka.